Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nīlaṃ nīlaṃ nissaranti, pītaṃ pītaṃ saranti yo. Lohitaṃ lohitaṃ sabbaṃ odhātodhātaranti yo. ပဋ္ဌာန်း နည်းနည်းထူးဆန်း ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို သမ္မာ သန္တာ သ အနုလုံး ပတိလုံး အစုံအစံ အဖန်ဖန် အထပ်ထပ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ Nīlaṃ စံတော် မုတ်ဆိတ်တော မျက်ဝန်းတော်တည်းခို စိတ်ညူသော ရဌာနမှာ Nīlā ကျားညို ခွာညို ရတနာညိုကဲ့သို့ စိမ်းတဆူဆူ မြသားလိုဖြစ် ညိုမှောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် Nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကွန်မြူးတော်မူကြလေကုန်၏။ Pītassa သိင်္ဂီရွှေလှော် အရည်တော်မှလည်း pīta မဟာလေးက ရွှေစကားနှင့် ရွှေသားရွှေရည် ထိန်ကြည်သစ်လင်း ပပဝင်ကုန်သော ranti ရော ဝါရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် Nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကွန်မြူးတော်မူကြလေကုန်၏။ Lohita အားတော်ရှာတော် နှုတ်ခမ်းတော်နှင့် ခြေဖဝါးတော် လက်ဖဝါးတော် စသော ကိုယ်တော်အစိတ်စိတ်မှာ lohita ခေါင်ယမ်း နှင်းဆီ ကမ္ဗလာနီနှင့် ကျားနီအလှ ပတ္တမြားအဆင်းရှိကုန်သော ābhā နီရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် Nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကွန်မြူးတော်မူကြလေကုန်၏။ Odhāta စွယ်တော် သွားတော် မျက်ဖြူတော်အစုံ အုံနှလုံးမွေးရှင်တော်ဓာတ်မှာ odhātaranti ရော စံပယ် ကြက်ရုံး စွန်ပန်းကုန်းနှင့် ငွေတုံးပေါ်ဆိုင် စိန်ပန်းခိုင်အတူ ဝတ်လဲတော် ဘွဲ့ဖြူနှင့် ကျားဖြူပန်းအသွေးကဲ့သို့ ဖြူဖွေးစင်ကြယ်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် Nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကွန်မြူးတော်မူကြလေကုန်၏။ Tamhā tamhā sammiñjitā pabbatanti pabbatarā, evaṃ sappāṇaranti yo ṭhātu me bhagavā tire. Tamhā tamhā အထက် စံဖျားတော်တစ်လျှောက်မှာ အောက်ခြေဖဝါးတော် တည်းခိုထူထူ ကိုယ်တော်အစိတ်မှာ မီ စိတ်ဓာတ်အစား ခရမ်းသွေးအရောင် မရမ်းသွေးအရောင် တဝေဝေ တပြောင်ပြောင် သပြေရောင်အဆင်းကဲ့သို့ ထိန်ဝင်းညိုမောင်းသို့ ရောင်ခြည်တော်တို့သည်၎င်း ပဘဿရာဇ နမီးအရောင် လျှပ်စီးအရောင် ရတနာမျိုးစုံအရောင် ကြာမျိုးစုံအရောင် ထိန်ပြောင်ဝင်းလက် ကြက်ရှားပျံ စိန်ရောင်ထွက်သကဲ့သို့ ရိုးရိုးရက်ရက် ပြိုးပြိုးပြက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်၎င်း ပဘသန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လည်းယင် အဆန်းတကြဲး ကွန်မြူးတော်မူကြလေကုန်၏။ ဧဝံ ဤသို့ ရောင်ခြည်တော် ခြောက်သွယ် ဂုဏ်တော်ထူးကို ချီးကျူးဖွင့်ဆိုခဲ့သည့်အတိုင် ဆဗ္ဗနရန္တိ ယော အညိုတဖြာ အဝါတလီ အနီတစိုး အဖြူတကြောင် အမောင်းတချက် ပြိုးပြဲငွားငွား ခြောက်ပါးရောင်စိုင် အပြိုင်ပြိုင်ကို စိုးပိုင်ရရှိတော်မူပေထသော ဘဂဝါ ဘုန်းတော်သရဖူ ဆောင်တော်မူ၍ အောင်သူညိုရုံး အထွတ်ဆုံးလည်း ဖြစ်တော်မူပေထသော သော ထိုသုံးလောကညွှန်ဖူး နိဗ္ဗာန်မူ ဖြစ်တော်မူသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် မေ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို နာမမည်ခေါ် ဘုရားတပည့်တော်၏ တိရေစံပင်ကန်၌ ပန်းမြိုင်တောညို စိမ်းစိုနွယ်နောင် ဦးခေါင်းတွင်ခေါ် တောင်ထွတ်ပေါ်၌ ဓာတုပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွ ဈာန်ကစားလျက် တဏှာကင်းဝတ်တော်မူလှည့်ပါ သုံးလောကကင်းရှောင် ရွှေဘုန်းကောင်း ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား။ Nānappakāraṭṭhānāni bodhitānitthamunino anantanāyapaṭṭhānaṃ vande anantagoccaraṃ. ဣဒ္ဓ ဤအနန္တနရာ သမန္တပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီး၌ မုနီနာ မုနီထွတ်တင်ဘုရားရှင်သည် နာနပ္ပကာရဌာနာနိ ဟေတုအာရမ္မဏ စသည်များစွာအကြောင်းအရာတို့ကို ဗောဓိတာနိ သဗ္ဗညုတာဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာကျနသိပြီးမှလျှင် များလာဝေနေ သိစေတော်မူခဲ့လေပြီ။ အနန္တဂေါစရံ အဆုံးမရှိကုန်အောင်သိသည် ဉာဏ်တော်ဤသာကျက်စားရာဖြစ်တော်မူသော တံ အနန္တနရာပဋ္ဌာနံ များမြောင်ပေါရဲ့နီးစုံကြွယ်သာ ကြီးကျယ်မြင့်မောထိုပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို ဝန္ဒေ တသက်တခါ ကြုံခဲစွာမူ ကြုံလာသည့်ခိုင် ဦးဖြစ်တိုက်၍ နှစ်ခြိုက်လာစွာ ရှေခိုးကန်တော့ပါ၏ဘုရား။ သုတုလ္လဘတရောဓာနိ ဝိမာယောဘောသမုပ္ဘဝီ Abhidhammābhiripāti dhātu manonuriṃsanī. ဘော စကြာဝဠာအနန္တတွင် တည်နေကိန်းအောင် အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ Tāni idāni bhadantetañña ရွတ်ဖတ်ရန်ချိန်ရောက်လာ ဤအခါ၌ Tuvaṃ labhātaro buddhupādo ဒုလ္လဘောနှင့် ကြုံသောကာလ သာသနာချိန်အခါကို ကြုံလာတွေ့မှ ရခဲရ၍ အလွန်တရာ ရခဲလှစွာသော Vimayo ခက်ခဲသဘော နက်နဲသောနှင့် ဟုတ်သောမှန်သော ရှင်ပင်ဟောမှာ သိသောအရာ လွန်စွာသိမ်မွေ့ ပကတိသဘော ဆက်ရှင်တော်၍ အံ့ဩဖွယ်လည်း ကောင်းပေထသော Abhidhammābheri သဘာဝ ခြုံခြုံလုံးစုံကို ဖုံဖုံခွဲခြား ပိုင်းဖြတ်ခြားဖြင့် ဘုရားစိနော ဟောမိန့်ဖော်သည် ဒေသနာတော်ဥက္ကဋ္ဌ အဘိဓမ္မာတရားမြတ်ကို ဟောအပ်ခဲ့ရာ ချိန်အခါနှင့် လွန်စွာတူပြီး အဘိဓမ္မာတရားစည်ကြီးသည် Tamubbhavi ဖြစ်ထွန်းပေါ်ပေါက်တော်မူလာခဲ့ပေပြီ။ Dhātu manonuriṃsanī သူတော်စင်စိတ်နှလုံးကို ယူကျုံးနှစ်ခြိုက် တိုက်ရိုက်ဖြစ်စေနိုင်လေ့ရှိသော Abhidhammābheri အဘိဓမ္မာတရားစည်ကြီးသည် bhāti လူ့ပြည်လောက လူဌာန၌ ဓမ္မနှာခေါင်း တရားရောင်ဖြင့် ပြောင်းပြောင်းဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပ၍နေပါပြီတကား။ Saddhammassāra devānaṃ nimantema sagāravā, modamānā āgacchantu suṇantu dhammamuttamaṃ. Saddhammassāra devānaṃ သူတော်စင်များ ကျင့်ကြံပွားသည် တရားနှာခေါင်း မြိုက်လက်ဆောင်ကို ကျင့်ဆောင်နှိပ်စ ကြိုးကုပ်ကြသည့် ဒေဝဒေဝနတ်ဗြဟ္မာတို့အား Sagāravā သူတော်ချင်းချင်း သီတင်းလွင့်လွင့် ပေါင်းသင်းလေ့ဖြင့် မမေ့အပ်သူမိတ်ဆွေဟူ၍ ကြည်ဖြူစိတ်ရင်း ရိုသေခြင်းရှိကြကုန်လျက် Nimantema ဘောဇဉ်မြိုက်ခဲ ဓမ္မပွဲကို လက်တွဲရွှင်ပြုံး သူနှလုံးဖြင့် သုံးဆောင်လိုက်ပါ စိတ်စောစွာဖြင့် မှာတော်စာသားဂါထာပါလျက် ဖိတ်ကြားနိမန္တကြပါကုန်၏။ Modamānā ဓမ္မမိတ်ဆွေ တို့တတွေကို ဖိတ်ပေကုန်၏ ဂွမ်းစည်ထီသို့ ပီတိရွှင်စိုး နှစ်လိုဝမ်းမြောက်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ Āgacchantu ဓမ္မစည်ကြီး သောင်းတိုက်ဟိအောင် ရိုက်တီးနေကြ ဤဒေသသို့ တေဇတဖြိုး လက်တကိုဖြင့် ထမိုးဝလာ သောင်းစัจကြာမှာ စောစွာခဏ လာရောက်တော်မူကြပါကုန်လော့။ Uttamaṃ သုတ္တံဝိနယပိတကထ အဓိကကယ်ချွန်းသာလွန် မြင့်မြတ်ပေထသော Dhammaṃ ဂမ္ဘီရဂမ္ဘီရ အဘိဓမ္မာပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို Suṇantu သဗ္ဗဇင် သတိကိုယ်စီရှိ၍ သမာဓိဂုဏ်စွဲမြဲထုံးလျက် အာရုံတစ်ပါးစိတ်မသွားဘဲ ထောင်နားစိုက်တော်မူကြစေကုန်သတည်း။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapacayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā. Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kālesahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayāpaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayāpaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayāpaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayāpaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayāpaccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayāpaccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayāpaccayo. Puggalopi upanissayapaccayāpaccayo. Senāsanampi upanissayapaccayāpaccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayāpaccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayāpaccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayāpaccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayāpaccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayāpaccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayāpaccayo. Purimā purimā kariyābyākatā Dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ ādivanapasīnapassayo kammapassayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattassa rūpānaṃ kammapassayena-passayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapassayena-passayo vipākapassayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapassayena-passayo āhārapassayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapassayena-passayo arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapassayena-passayo indriyapassayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapassayena-passayo sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapassayena-passayo ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapassayena-passayo jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapassayena-passayo kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapassayena-passayo rūpajīvitindriyaṃ katattarūpānaṃ indriyapassayena-passayo arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapassayena-passayo jhānapassayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapassayena-passayo maggapassayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapassayena-passayo sampayuttapassayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapassayena-passayo vippayuttapassayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapassayena-passayo arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapassayena-passayo atthipassayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipassayena-passayo cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipassayena-passayo okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipassayena-passayo cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipassayena-passayo mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipassayena-passayo cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipassayena-passayo sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca saddhamānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhamānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhamānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhamānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhamānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhamānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhamānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhamānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhamānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhamānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti. Taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca. Taṃ sampayuttakānañca saddhamānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhacittasītasikadhammā paṭuppannānaṃ cittasītasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayanāpaccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittasītasikadhammā paṭuppannānaṃ cittasītasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayanāpaccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Āgantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Cittasītasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhammānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhammānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhammānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca saddhammānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasena paccayo. Paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Idaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ dema. Idaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ dema. Idaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ dema. ယနေ့ ယခု ပြုပြုသမျှသော ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစဲ ပူဇော်ခြင်း စရှိသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ အဖို့ ဘာဂ အဝဝကို ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို နာကြား၍ နေကြကုန်သော လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမျှ စထား၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါများတို့အား အမျှအမျှအမျှ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ အားလုံး အမျှရကြ၍၊ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာ ဝမ်းသာတော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တာ စေတနာ ဝေဖြာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍၊ ထိန်လင်းကျက်သရေရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းဖြစ်သော ဤပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစဲ၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့်၊ amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံကုန်သော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ကျက်သရေမင်္ဂလာတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ၊ sambhataṃ ကောင်းစွာမပြတ် ဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသုံး လုံးစုံကုန်သော Devā စကြဝဠာ အဖျားဖျားမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် Anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲနင်းမြတ်မဟု အလှူဒါနကို saddhāya ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂတောင့်တမရှိ ပကတိဖြူစင်ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက် စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်းဖြန့်မွေးလျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကဓာတ်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုအနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်ရှာသံညီပြုပြီးလေပြီ မိမိတို့နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြစေကုန်သတည်း။